pelabuhannya tadi. Kapan masinis kan, Pak? Ya. Berada di kapal motor satu. Ini turis. Cari uang ya, cari uang. Cari uang. Nah, kita di kapal motor Sumut 1, penyeberangan Tigaras. Harus bisa duduk sini. Iya, orang itu. Harus naik kapal. Oke, kita berangkat. Kita menyeberang. Kita sudah di dalam Tigaras. Kita menyeberang. Meninggalkan pelabuhan. Begitu kan, Bang? Keren, Bang? Nah, sudah gitu, tenang aja kan? Itu yang di situ yang Nakoda. Masinisnya apanya? Nakoda. Nakoda lah, Bang. Nah, bergerak. Iya, kita menyeberang Danau Toba.
semen. Di dalam ada balonnya kayak gitu. Di situ kalau terbang. Wait, makan. Sana menyeberang. Masih sama danau. Gunung-gunungan. Ada gunung-gunung. Apa? Kita menyeberang. Apa itu? Hati-hati. Terbang lu. Harus terbang. Pegang aja lah. Terbang. Angin keras. Makan. Makan deh. Makan deh. Menyeberang, makan deh. Berperjalanan. Keren kan? Berperjalanan. Keren.
Jangan lasak kali.